Tongnarya tong kwma, chanarya cha kwma mani khugo si khwnamani, tabuk khe nugwi san paikha o maio. Aswk rang kwbangma bronjan mankha na. Haino social media o phaino o Malokhi, o Malokhi phaijadi hinwi phunukjao. Tabuk khe kwrwi khana ble, piya khana ble, chini Tiprasa rok kheno tongna rwngya, chana rwngya, paikha. Hai kheno. Hai ri kwpala no phano bak kha khe, age phunukya kwrwi. Naile bwswk kwbangma rang. Ses, tabuk khe kochok baikha. Thwikha, tabuk khe bwsai bo suspend, bobo ses. Tabuk khai tongbai kha hai kheno. Haino hai tei kisa gothona omo khe naigari, omo khe Tiprajwk sikli rok bahai khe flag nangwi tong video tisawi si obo khusi wngwi nai tei music sa rok jak khe onek khe khusi hai ta borok amtwi khe nangwi nai enjoy khlaima tongnai. Bini buma bupha songma nukya de wngkha ta omo twi hai video rokno bini bwsajwk rok tamo khlai tong khaiya. Hai kheno paikha bui bai kheno kheno hamya sajaknai kha. Yang haino yang tei kisa gothona norok tabuk nugwi mankha. Omo gothona bo norok nugwi mankha news rogo, Facebook rogo joto jaga no omo viral. Tangwi viral o mobile shop owner bo kaisa khoroksa Tiprajwkno jemano tei tangsa baksa khlaimani bagwi. Tangwi tangsa baksa khlaikha, oro ang le Tiprajwkno dus rw. Bo iPhone ni bagwi se amtwi hai wngwi tongo ani bagwi hinkhe. Mane ma samta. Norok mai tei interesting video nai khe kisa subscribe khlai di kosto mosto khai. Ei, ano ronjak ya kisik sao khogwi twlangkha, ei.